Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pecah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Ya, tabi sama betemu baru kitai ba program Ensera enggau Jerita Tuai kitai ke sekali tu ba tusun ke 26 tu menyadi peninga semua Kayau Janan enggau Lang Layung tu kujung ke agi. Nya alai ba ujung tusun 25 kitai udah mending ke Janan ke ngelaban Tis. Seduai ke bejamah, seduai ke bepantap udah ditanju tama ke ruai, udah deruai ditanju baru. Nyentuk ke janan iya tulih ke runding. Kemuas bepantap enda telih. Bepangka semua nya tadi au aha nyebibat seduai iya bepusin kiba kanan. Iya tulih ke runding dia deh jari la tadi tak lalu ngebuk leka mata. Haa. Nya mentis ke dikebuk leka mata nya tadi ngasai ke pemedis nyentuk ke mata entis lalu pechah dikebuk iya. Sigi amat uhh. Aku kala berandau enggau orang tuai munyi tu menyadi. Kebal amat orang suba ne liat pia dek ku jaku. Au sigi amat tang. Dalam kitai kebal, dalam bisi penemu, bisi ga utai kena tau enda telindung dalam tubuh pendiau kitai tu. Aa nya jaku orang menyadi reti nya tadi dalam kebal nya iya bisi ga pengelemi iya kena tau enda dijaga. Nyadi enti ke disebut orang tadi enda tau beketu enda tau baka nya, nya amat nya. Penti iya deh, pia ku jaku aaa enda tau dek kereja ti orang kebal tu enda tau nya iya enda tau makai tu kini enda tau enda tau kena nya. Bisi orang kebal kulit enda tama besi tu tadi aaa utai ke lembut ulih ga munuh iya uhh baka bemban nya nama deh buluh nya ulih kena Macam-macam ti dunya tu menyadi au nya alai jari mega bisi kiba bisi mega kanan. Nya reti iya baka nya. Au aa bisi pengelemi, bisi mega pengering, bisi pengelebih, bisi mega pengurang. Nya alai lak kitai entang nya au aa. Nya alai nyudu kenang kitai entang entis nya tadi ke dikebuk leka mata. Nya medarah enda nemu ku pemayuh. Dia dia tu tadi ada lalu meremi ngetat ke mata diri empu ke pedis baka nya. Nya meh Janan lalu didinga bejaku munyi tu nunga entis ke meremi tubuh diri empu. Tu memaya dunya di petang tegayam unggal entis. Iya ke bendar-bendar endar 20 taun ke udah lalu utai tu patut diubah dei. Tang enti diatu dei berubah. Udah helaun unggal entis. Nya alai, ngambi kedi empai mati, pending dia agi ninga taja mata dia enda meda. Dinga diatu unggal, aku deka ngetas nya ringka kenu dingkah pala apai enggau indai aku. Nya malu mekechit janan tama ngagai ruai menyadi ba atas pi bedilang. Kagih endo nyalai pala munsuh. Nya madar petas janan tu tadi semua nya dangkat kia memu magang. Ukai semuti siti dua igi pala dia iya nemu nya sigi pala sida iya semenua kelia ke sama beridup di ulu Batang Tapa. Nya alai sepengudah iya puas ati iya ngereja ke nya tadi, iya mega lalu mulai ke terimpu ngagai tanju datai tanju iya bejaku baru. Dinga mengena peding unggal enda ibuh ngena mata laban mata dinya nadai guna agi. Ditu aku engkah pala apai enggau indai aku enggau bala kami semenua kelia ke dambi di 20 taun ke udah lalu. Nya menyu begusak bemunyi pala nya. Kedengkah iya da tanju. Udah nya iya menyadi tara tangkap iya mega buk. Dia dedinga bejaku baru ga janan. Unggal entis. Pala di enda ku ngemai pala da unggal laban pala di dipeda kami menua lalu ngemedis ka ati kami belama. Ngambi kena ngenusah. Ngambi kena nyadi cherita. Ngambi ke pala di enda ngasuh kami pedera renga ke dudi hari. Enda aku beguna ke pala di. Enggai aku bedengah ke pala di. Tang aku ngingat ke semaya ke diberi orang ari menua Panggau Libau. Aku enda tau enda ngambi buk di ke jejabung duku aku. Nya alai ngambi ke pending di ninga unggal tang ndai buh dipeda mata laban mata di nya nadai guna. Mata di nya ke ngasuh di amu idup ba dunya tu. Nya meh menyadi tangkap eh buk tada deketas janan buk nya tadi. Haa. Ni. Nya alai buk nya tadi ke deketas janan. Huh. Dia janan lalu ngangkat ke buk nya tadi tinggi. Nuju langit mingkai iya lalu bejaku. Udah dek natai ka aku meh peminta dik ke nulung nyaup mandung kami suba ari kelia lia deka ngau ke niang apai aku. Lalu tu semaya aku udah ngenatai ke diri empu ngambi duku tu sepengudah tu ila sigi ditaruh ngambi ke dipeda bala uchu ichit aku ke dudi hari. Nya alai te rumah orang menua Panggau Libau, Keling Gerasi Nading Bujang Berani Kempang diatu aku madah ku ngangau ke di. Nya alai bulu buk tu, tu menyadi ke semaya semina tu aja debai aku. Pala nya enda aku ngemai laban nadai da ga danji aku patut ngemai dengah pala nya. Tang, aku nitihka ati aku, duku tu ke udah bejaku ba aku. Chara pemati tu deka sama enggau chara pemati niang apai enggau indai aku. Nya meh menyadi. Lalu mengkasa mega entis maya nya tang iya nadai daya. Sekumbang iya ke mekasa, iya diperekuh ke janan. Nya alai janan, sepengudah iya ke bejaku merening ke langit, iya lalu ngangkat ke sangkuh. Sangkuh ke kena munuh niang apai iya suba Terma Unsa, dulu menua Batang Tapah. Dendam ke 20 taun ke udah lalu, dinga ari ujan lalu nitik bekeberai. Ujan nyala taja disebut ujan nyala tang besai leka. Engka nya memadamka semua pekara pengingat. Nya alai sangkuh nya tadi sepengudah ke dichabut janan ari lesung. Dia dia lalu manjung menyadi. Panjung janan dedinga ke kalau panjung janan tiga kali panjung. Nyerumba ari ke ujan dia dekilat lalu nyepar lalu beguntur mega di langit mingkai. Nya alai emparan nyabur sebayan lalu bejaku munyi tu mega dependai. Menang kitai nya mepanjung janan. Gayu guru lantang senang memenua di janan. Nya alai sepengudah tu ila badu medi merinsa. Menua kita deka gaga, menua kita mega deka lantang belama-lama iya. Bunuh mia janan ngambi kedi puas ati bai pala apai enggau indai dei. Nya alai bala peninga. Jaku nyabur sebayan mega bisi didinga sekumbang iya ke megai duku laban ba tubuh nyabur sebayan mega bisi keling. Nya alai janan iya enda ngebanti anti. Laban entis dah nadai daya. Sangkuh nya tadi. Enda mukai-mukai sangkuh nyetadar entak ke iya menyadi. Tar tanchum ke iya. Au, enda nemu ku nyebut agi rentak teruja tanchum ke nya meh ni chara kita menua nyebut iya peninga tang ari pala ari ubun aji. Laban iya nemu enti ari endur bukai huh enti segi kering. Nya mari bubun pala deh ubun aji atas nya sangkuh nya tadi telah lalu deh opo nan mu agi aku. Baka iya ke ngereja ke babi baka meh nya meh ku reti ku aku nya tadi deh. Nya meh tak nadai dapat nyeradak. Sangkuh nya tadi. lalu nembus ke pala entis. Ari atas nyentuk ke keburit ke baruh kin lalu mata sangkuh mega ayan. Au a. Ari ngelegar tanju ke ari baruh. Nya meh darah nulih kira kitai ngemasah ke tanah dia da ujan sereta kudi lalu nyadi da menua nya. Nya alai sepengudah pengawa nya tadi dia da janan iya lalu duduk tejelepi. Tejelepi janan menyadi iya lalu meda pala sida iya semua ke udah teringka. Dia ai mata janan lalu nya labuh bejaku iya munyi tu, Aram. Pulai kitai apai. Pulai kitai indai. Pulai kitai bala menyadi, kaban aya, bala ibu, bala anak. Bala suku juru kerabat kitai di menua Batang Tapah. Tembu aku ngambi kita. Lari aku suba bisi kebuah. Tu maya badu agi kita ngerepa pendiau pengidup kita ba endur ke bukai. Aram pulai begulai enggau aku taja kitai enda ba. Batang Tapah agi tang kitan kitai ba emperan rembai. Aku deka ngidupka kita. Aram enggau aku pulai. Nya alai, Janan lalu nyangkingka pala nya tadi. Sangkuh mega ditinggalka iya enda degena enda dikena iya ngambi enda nelihka ati. Nya alai, iya lalu nurun tangga tanju. Nyerumba ari ke ujan. Dia deh sekali iya musin malik ke belakang meda rumah panjai nya. Lebuh maya iya ke musin ke belakang sampi iya dalam ati munyi tu, Sumpah ku ngagai menua kita beketu. Kita ke manah deka idup meruan lantang senang. Enti kita pulai kedua tiga hari tu. Tang sapa kita ke udah ngembuan ati ke jai, ati ke benci ngagai peturun kami, dia kita enda lantang dalam pendiau enggau pengidup. Kingat ke sumpah aku, aku mejanan anak tuai rumah unsa ke dulu dipungkal ditanjal bala kita. Nya alai, kila ila enti kita ka bemunsuh enggau bala kami, dia deh kita ngasaika pengidup kita nadai reti, nadai tuju. Ngagai kita tubuh tujuh ke udah disumpah entis au meh duku aku. Seagi agi bala anak telesak ambu aku. Pia mega seagi agi aku ditulung orang ari menua Panggau Libau. Seagi agi bulu buk jabung tis tu agi bisi ba aku. Tetap aku nganti bala anak uchu ambu telesak aku ke dudi hari. Sigi disumpah aku. Sida iya enda alah bulu jamah kita. Nya alai semina Petara di langit aja meh ulih ngatur nentu kesemua nya. Pia deh ku jaku Janan, nya alai singkang lalu nuju jalai pendai nyentuk ke datai di Kerangan. Gaga amat bala sida Uncha, Unching, Junau, Semalau Lemai, Bujang Lang, Emparan Nyabur Sebayan kelebih agi anak iya. Lang Layung, Jubin, Unchat, sida nya gaga meda janan ngemai pala pulai. Ukai semuti siti, ukai semuti dua. Tang semua ke teringka ba ruai tetu nyentis debai memagang. Laban tulang agi datur sida dengkah sida da rumah panjai lama da tembawai sida da ulu Batu Tapa. Nya alai jaku nyabur sebayan munyi tu. Bala kita tau pulai dulu. Tang. Aku enggau endu benamas enggau Bujang Lang kami tiga deka ngatur utai da langkau umai. Nya alai pesan aku munyi tu Igat Lang Layung. Udah chukup timpuh ila pulai mengagai emperan Panggau. Nya alai janan ke agi-agi ila di semina ulih meda kami dalam mimpi aja. Anang enu nirau laban tetap bisi orang ngembar begulai enggau dei ngibun menua kita da emperan pang da emperan rembai. Anang irau ke nya. Nya alai kami bukai deka mulai ke terimpu. Janan seduai di Lang Layong mupuk meh seduai di pulai ngagai endur ke patut. Nya alai, ba ketu tu janan, kami enda ke emperan rembai. Semua kami terus pulai ngagai emperan Panggau. Tang ke diatu, aku dulu ngatur utai dalam ke umai dulu deka ngatur abung. Nya alai ninga jaku emparan nyebut sebayan ke munyi nya, dia Lang Layung seduai iya apai iya lalu debai iya nerebai ke terimpu. Tajau Abung mega debai Lang Layung mulai Kederimpu ngagai Emperan Rembai. Tentu orang da menua Emperan Rembai menyadi lantang amat ati meda semua utai ke udah nyadi. Au ah ila Lang Layung engka iya dulu ngulu ka apai iya ngagai Batang Tapah. Au ulu Batang Tapah ngatur pendiau pengidup pala aki ngini iya nya. Ngarap ke ulih idup baru. Tetap ulih idup baru. Anang irau menyadi au. Hah terima kasih ngagai bala kita. Nya alai nyebut sebayan. Huh iya ngangkat ke kaki diri empu seduai Bujang Lang. Napat ke langkau umai. Huh. Pia mega endu benamas tentu mega udah ba langkau umai. Nya alai unchau unching junau. Sida tu tadi enggau Jubin enggau Unchat aaa pulai ngagai menua Emperan Panggau. Lalu tentu kitai betemu enggau sida iya de Emperan Panggau menyadi Tabedau. Nganti aku nganjung tusun ke penudi ba tusun ke 27 anang irau nama utai ke nyadi agai abung tetap bisi sepengudah tu lagi aku nganjung. Au tusun ke penudi kitai betemu sepengudah tu lagi ba tusun ke 27 nama utai ke nyadi ngagai abung. Lalu nama utai ke udah nya ba siri Daji Panggau Libau ulih didinga kitai ba tusun 27 enggau tu. Mupuk aku. Terima kasih peninga. Mupuk aku.